Tanü Dimapur Ao Baptist Arogo Youth Ministry tekülem sentep agiba nung adentsü asoshi nenok koi ka iba online worship nung join aser nenok ajak kanga dang pela shishia agizüker. Asenoki taoba hopta Tsüngrem den kechi koda asenoki mepishir, yamaji mepishiba dang masü, saka pa dang tashi angatsübaja tongtibang ta asüba asenoki Tsüngrem o nungi angaogo. Ni amanger hopta tsüngda nung asenoki Tsüngrem dang mepishiba dang masü saka tashi anga hopta ka peyong liyonga arur. Ano iba mapang nung webinar balala nung aser kakettem balala zünga lanurtem aser tamangertem jenti tanela nung inogo ta ni amanger. Tanü hopta ka lir ano asenok külemi iba online worship ajanga senteper, nenok ajak pela shishia agizüker, kongsa koba tesem dang nenok lir, ni memetet, saka Tsüngremi metet, temeshi tanelai metet, aser kodak tenyar tanükba tatemba nenok den alitsü ta ni amanger. Anungji mapang tatsüka tanü asenoki Tsüngrem o dangi meyiptsü, Tsüngrem oi kechi sayuner ibaji asenoki angatsü merangtsü, anungji asenok ajak sarasadema iba tekülem nung tendi ta mezüngbuba nung ayongzüker. Ni tatsüka sarasademdi. O temeshi Tsüngrem, nai moatsü mapang tajung asoshi ne tenüng asanger. Onoki yongya dang liogo, aser nai mapang tajung moatsü nung, tesem balala nung saka temulungjang ka aser nedak onoki külemdi. Kibuba, nai onok nisung shia taküm bendanga agizükang. Ne temeshi tanela arung, onok nisung shia den jembiang. Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenoki tanü reprangnüba onüktem nung tongtibang kar lir, aser ibaji onük tongtibang kaji kechi ta sarbang azük aru. Azük aru baji, azük aser aru ta kari definition shiogo, aji kanga dang junger. Anungji marbang koda aser arutsü, anungji meranga inyaktsüla, aser meranga inyakba ajanga asenok dangi aruba dangji azük aru ta jibaji lir. Tanabuba onük kaji kechi ta sarbang, temba ayimba. Temba ayimba tetezü, Aseni aimer o ya, parnoki aimer masü, aseni aimer. Anungji pari kechi shiner, pari kechi aginer, pari kechi jangrar, iba pa lai nungji asenoki tembaji aimer. Anungji temba aimba tetezü, we have to surrender our needs and desires, and we have to accept na, parnokji agizüktsüla, parnoki koma asener ibaji agizük, iba madangji aimba jibaji lir, par condition dang aoba. Aoyi nung ndokba. Tetezü, kecha jenjang mali, joko kecha value mali, hao ta mali, joko aoyi jana den indoktsüba den sako value maliba aoyi den indokba. Asenoki iba meaning ja asenoki temulung yuli. Anungji itemji temulung ja nung bilemer asenoki lai dangi meyiptsü. Ni amanger nenok Laishiba bena litsü südi. Aser Laishiba bena mali nunga, you can pause this video and go and collect a Bible and please join me because we would like to spend some time in studying the Word of God. Anungji nenok ana meta Laishiba lir bena rong, English amtsü akok, Ao amtsü akok. Kechiyong sar asenok item ajakji külemi refer sai study asütsü. Anungji, tanü asoshi shimtetbaji Yob 22, tokong 21 nungi 30 tashi ya asenoki reprangtsü. Job chapter 22, verse 21 to 30 nung asenoki ibaji bushitsü. Anungji iba ya nisung kati jembiba lir, aser ibaji shiba ta sarbang Eliphaz-i joko tasembenbuba jembiba o lir ya, Yob den. Aser Eliphaz ya shiba ta sarbang pa ya Teman nunger liasü. Aser pa indang assumption baji kechi ta sarbang, pai bilemer Yob shirangba ya, pai Tsüngrem anema inyakba, pai temenen menaba ajanga, Yob ya shirang ta pai iba context, iba understanding nung, pai item third speech ya pai jembiba lir, pai iba tasembuba onük jembiba ya pai ya lir. Anungji iba tangatetba nung asenoki reprangtsü. Aser yangi asenoki kodang reprangdangdir, asenoki asemben azüngtsü iba Laishiba ya, ken azüngtsü, tanabuba ya kechi ashir, tasembuba ya kechi ashir ta itemji asenoki azüng. Anungji, if you have your Bible with you, I would like you to turn to Job chapter 22, verse 21. And here we go. Ao Laishiba nung yamai shia lir. Nai Tsüngrem den temba yimang, aser yimjung nung liang, yamaji asüba agi na azük arutsü. Azük aruner bang, Tsüngrem denji temba ayimtsü, tanabubaji yimjung nung alitsüla ta shir oji. Verse 22 nungji, ni ne dang mepishir, pa tebang nung teinyaktsü ozüng agizükang, aser pa o ne mulung nung yuang. Nai ajak takoksang dangi mepa arura, aser ajemalura, ne süki nungi memeshibaji talangkati nai indokra, aser honji aoyi nung toktsüra, aser ayong nung lungrong nung Ophir honji indokra. Idangji ajak takoksangji ne hon asütsü, aser pai sayuba lenmangji senti alitsü. Kechiaser idangjibo nai ne sasa ajak takoksang dak pelatsü, aser Tsüngrem tsütsü ne tejak ashitsü. Nai pa dangi ne sarasadem yoktsü, aser pai ne dang angashitsü. Aser nai tenangzükba tenlatsü. Ano, nai langka lemtettsü, aser aji ne nem ataloktsütsü, aser ne lenmang nung tesangwa ayatsü. Jangratemtsü Tsüngrem o ya. Kechiaser Tsüngremi asükümer ludaktsür, saka ajemalur pai kümzüktsü. Pai tai makar kümzüker, hao, ne ka merüka lira na kümzüktsü. Laishiba nungji yamaji shia lir. Na, Tsüngremi tajung inyaktsüba indang. Asenoki tajung inyak, pa tajung inyaktsüba indang shia lir. Mezüngbuba reading ji ibaji. Tsüngremi kechi ashibaji. Tanabuba reading ji asenoki tera deeper aitsü aser iprangdang dini. Yangi asenok Ao nungji nai Tsüngrem den temba yimra. Saka English nungji agree with God. Tsüngrem denji nai hai arakang ta. Ano get acquaintance with the Lord ta shia lir nokar nungbo. Tsüngremji nai jungjunga metetang ta shinari. Yangi asenok Ao nungji nai Tsüngrem den temba yimang ta shia lir. Saka agree with God. Temba ayimba, pa den hai aora ta katetba, ibaji sang ta shia lir. Aser idakji, na azük arutsü ta Ao nungbo ashi, saka ano tanga English nungbo, tajung alitsü, good. ta shia lir. Ano tanabuba nung ni ne dang mepishir ta Ao nungji oren talilaka tena lir ma ni angur. Saka English nungbo ni ne dang mepishir ta asübaji asenoki mangur. Saka kecha masü. 23 jagi kodang aludir, nai ajak takoksang dangi meyipa arura, na tajung aküm build up asütsü ta shia lir English nung. You will be built up. Saka yangi Ao nung ano ka shia alibaji, aser ajemalura ta ano talilaka inoktsü lir. Aji odang asenoki ibaji ken bilemdi. Yangi 24 nung, aser honji aoi nung toktsüra. Tetezü honji jenjang maket kümdakjang ta asünerba jaji. Jenjang maket kümdakjang. Aser ayong lung rongnung Ophir hon. Kechiba Ophir hon? What is the importance of Ophir here? Kechiba Eliphaz agi Ophir ya petenshi? Asenoki kodang Laishiba nungi jungjung reprangdangdir, Mezüng Chubatem 10:22 nungji kodang züngdir, küm 3 nung ken rongsenga Ophir, aserbo senti osettem, turnü menemtsütem, item jenjang aketba osettem ya Ophir nung agi Solomon nem sa bena arua agütsü asü. Küm 3 nung ken. Iba Ophir ya koba jaka nung ta bushidang nung, pa rong aruba jakaji bushionga nungbo Philippines ta aji kari iba maja ashir. Saka iba waji tejangjajibo ano aji oda meshiteti lir. Saka Ophir ba ya kanga tongtibang tesem ka, koba jaka nung agi senti oset angur ibaji liasü. Anungji hon, Ophir nungi bena aruba honji kangasa tongtibang hon liasü ta ya. Na, osetbo ajak kasa, saka foreign made bo sa ta yongba, India made bo sa ta mayongba, ano China made sa ta mayongba ta asenoki oda shitakbo masütsü sür nung asenoki nisungtem yamaji bilemer na. Anungji par tendak nung Ophir nungi anguba senti osetji kangasa jenjang aketba liasü. Anungji Laishiba shibaji iba senti oset hon, senti oset rongnunga tulutiba, tajungtibaji hon ado ya. Saka iba honji dena endokang ta sür yaji. Mezüng mesha endoktsüba, aoi nung. Asübaji dang masü saka ayong nung, lung, nangdena ayong nung alidakji. Mereptokang ta mangutsüba yaji. Tanaben bena marutettsüba jaka nung endokang ta shirji. Aoi nung endokbaji, aoiji endoker dang angutsü chance lir. Saka ano shinübaji, Laishiba shinüji, o, ayong nung nungji wa endokang ja lung alidakji, idakjibo mangutsü waji timla. Anungji iba jenjang aketba temja dena Tsüngrem mechi nungbo aji endokang ta asüba idakji angur. Ta kodang südir, 25 nungji, idangji, ajak takoksangji ne hon asütsü ta. Idangji dang Tsüngremji honji akümtsü ta asübaji. Aser hon dang masü ano silver asütsü ta shia lir Laishiba nungjibo. Saka asenok yangi Ao nung talila kar benenoka alibaji, aser pai sayuba lenmangji senti alitsü ta. Ni translation asem pezü ka reprangogo, aser iba translation nungji itemji mangu. Silver, hon aser silver ji alitsü Kibubaji na asoshi ta ibaji zülua lir. Saka aser pai sayuba lenmangji senti alitsü ta asüba temjibo aji oda mezüngshika. 26 nungji kodang züngdandir, kechiaser idangjibo nai ne sasa ajak takoksang dak pelatsü. Yamaji sürang pelatsü ta asür koji. Aser Tsüngrem tsütsü ne tejak ashitsü. Tejak ashiba Tsüngrem tsütsü. Iba ya jangratemtsü ka lir. Anungji kodang hon aser tongtibang osettemji ne süki nung jagi, ne ket nung jagi nai indoktir, idangji dang Tsüngrem pelatsü, aser idangji dang nai Tsüngrem tsülenji tejakji junga shitettsü ta Tsüngrem oi shiner oji. 27 nungji kodang reprangdangdir, pai nai pa dangi ne sarasadem yoktsü, aser pai ne dang angashitsü, iba sülenjang sarasademji angashitsü. Aser nai tenangzükba tenlatsü. Tetezü, you must have made so many promises before, but you are unable to fulfill these promises. Itemji ana, kodang senti osettem, rongsentemji indoktir, aser Tsüngrem dangi tejak meyiptir, idangji dang you will be able to fulfill these promises to the Lord ta shir ya. Asenoki aiben Tsüngrem dang nangzüka aru ya. Kibuba nai aji sütsür bang ni aji asü. Nai ni pa sütsür bang ni na tenzüktsü. Nai kü nem ibaji moatsür bang ni aji ya. Promises aya. Saka item promises tem ya asenoki meinyakteter. Kechiba süra, Tsüngremi ashiba o ya meinyak nung, Koda aser asenoki pa dang promise asüba inyaktettsü. Anungji Tsüngrem oi ashibaji kanga dang ochi o lir. Ano nai langka lemtettsü, you will decide on a matter, ta shia lir ji na. Nai langka lemtettsü, aser aji ne nem ataloktsütsü. Aser ne lenmang nung tesangwa litsü. Nendak asü akok, masü akok, saka nai temulungjang nung langka dang bilem nung, Tsüngremi ibaji ataloktsür litsü ta jaji. Karbo meranga ataloktsü asoshi meranga yonga, kecha mataloker to ya. Saka ochishia Tsüngrem tzülen tejakshir alirtemjibo parnoki bilembaji ataloktsütsü ta ashir Tsüngrem ashiba. Parnoki dang bilem nung ataloktsütsü ta ashir. Aser parnok lenmangji tesangwa, tesangwa agi ayazü. Tetezü kechi, tesangwa agi kodang yapangdir nisung kaji, tsükchiri, ashi aori, tesangwa nung yataka lidangbo pa dak aru tamajung inyaktsüji makoktsü. Tsüngremi awabanga litsü ta shiner. Tanabuba nung kechi tesangwa agi ya dang alitsü tetezü kechi, pa jagi na meimshia, tangar yirutsütsü asoshi, tangar tamajung asoshi, kecha meinyaker. Kechiyong pa lenmang ajak sangwa, tesangwa agi sadakjiba dang angur. Anungji pai ochi dang jembitsü, pai shidak dang alitsü. Anungji tangar ya pa dak tamajung kecha meinyaktettsü. Pa lenmang nung tesangwa ayatsü ta asüba Tsüngremi ibaji lir. There is no hidden agenda in anything that he does ta asenoki ibaji angateter. Kechiaser Tsüngremi asükümer ludaktsür, saka ajemalur pai kümzüker. Iba yabo Laishiba nung aiben asenoki iba ya ajurur. Ni iba ya ano tasembuba azüngdangji ni ano iba nung ya oren ka shitsü. Yangi tatembang nung verse 30 baji. Pai tai makar kümzüker ta ni amba Laishiba Ao nungji yamaji zülua lir. Saka English nungjibo, even those people who are not innocent ta shia lir. Tai makartem kümzüker ta, tai makar kümzüker ta Ao nung shia lir. Saka English nungji kodang awadangdir, tai mena alirtema dena Tsüngremi kümzüker ta. Pai tai akara dena kümzüker. Pai tai menar menenpur dena kümzüker ta asenok Ao Laishiba nungji translate sütettsü. Saka English alibajibo pai tai makar kümzüker. Tai makarji ola odang kümzüktar nung. Makar kümzükbajibo toktsür. Tai menar temenenpur dena Tsüngremi kümzüker ja ta shinerba oda ya. Aser iba den ano külemi shia aliba kechi ta. Hao, nüka merüka lira na kümzüktsü through the cleanness of your hands ta shia lir. Tetezü, kechi. Temeshi nisungi, tarak maket, ochishir nisungi, sarasademtsü nung temenenpur dena kümzüktsü ta shineba ol. Aser iba ya kechi ta sarbang Eliphaz. Aser külen par medemer Zophar. Aser Bildad. Par asem nema meyiper Yobi sarasademtsü ao tatem nung. Iba indang shinerba ya. Tarutsü nung. Paibo memetet jembir, saka Tsüngrem ajanga jembidaktsüba lir. Anungji tatem nungbo, par asemi dang, Yob dang tanok meshi. Aser Yobi dang par asem asoshi sarasademtsü nung, parnok junga tokba asenoki angur. Sarbang, ni asenok dang shiogo, iba tokong ya asem mena züngtsü, tatembangbuba asenoki züngdi. Aser dakshi koma sasü ta asünung na. Nai aser ni azük arua jangartema linerbang, mezüngbuba nung, Tsüngrem den temba ayimtsüla. Tsüngrem den yimjung nung alitsüla. Yimjung nung alitsü tetezü kechi, pai kechi akiner ibaji dang ayaktsüba. Pai akinebaji meiyak nungbo war adoksa doji. Pai ashibaji manga nungbo war adoksa doji. Anungji yimjung nung alitsüla tetezü kechi, pai kechi mulunger, pai kechi inyakdaktsüner itemji dang tashi anga inyaka alitsüba indang shiner. Will you be able to do that? Will you be able to live in peace with God? Ta ni asenok dang ayongzükner. Tanabuba nung, we need to listen to his voice. Verse 22 nungji kodang arbang sür, pa tebang nungi teinyaktsü ozüng agizükang, aser pa o ne mulung nung yuang. Pa tebang nungi. We need to listen to his voice ta shiner aja ya. Sürabang anogo nung, kunda 24 nung, nai ko iben Tsüngrem o angadang alir. Busy, busy, busy. Do you have time to listen to the voice of God? Are you able to listen to the voice of God? Ta ni asenok dang tanabuba ja asüngdang. Tasembuba lesson ji kechi ta sürabang, Yangi verse 23 nungji, nai ajak takoksang dangi meyipa arura, meyipa arura ta oya. Anungji, it is not God who will return back to you, but it is you who needs to return back to God. Asenoki, ai, Tsüngremi ni toktsürko, Tsüngremi ni tok, nama, asenoki ang Tsüngrem toktsü oya, Tsüngrembo atangji, pabo temeim agi sünga lir, anungji pabo sa atadar oya. Saka ana, shi azü mazürokba, jabu jari, takineba, rongsen benbuba agi, Tsüngrem toktsür anati Tsüngrem dangi pela aodang. Saka Tsüngrem oya shir na meyipra arura ta. Anungji, it is you and I who needs to turn back to the Lord. Tsüngrem ne dangi arutsü masü saka, ana Tsüngrem dangi meyiptsüba ta asenoki idaki shia aliba angur. Aser asenoki ano kodang reprangdangdir pezübuba lesson baji, ne süki nungi memeshibaji talangkati nai indokra ta. Süki, tetezü ya mi mali mangur. Nai temenen benshiba, nai temenen inyakba, nai temenen bilemba, takdang tulung nung inyakba tangari mangur. Tangaribo naji junga dang shitak dang lira mangur. Saka na süki tulung nung, nerki tulung nung, tangari manguba temenenji indokang ta shinüba ja. Jangartema pela liner, tangari manguba temenenji indokang ta shinüba. Lesson pungubaji kechi, hon indang asenoki jembiogo. Honji nai meimra, nai hon meim ta shinungbo Tsüngrem meimtettsü, Tsüngrem peladaktsütettsü ta asenoki verse 24, 5 nung ashibaji nguogo. Anungji na hon, na hon indang tetezü kechi, na takar kümnüba mulung sentsü, na jangartema linüba mulung sentsü, na sen kolen angutsü dang, anungji na sen agidang takar akümtsüba nung rongsen idaki dang tokolok shisatsü ajakji mokbanger lita shinungbo nai Tsüngrem jakji mebushitetsü ta shirba ya. Anungji na tang piriang karbang ai tepiria do, kechiba Ophir indang honji bushung aotsü ka, na tang taküm alitsü chi ajemtsü piria kar ai tepiria do. Saka na kechiba Tsüngremji rongsen nem melendaktsür, asenoki ibaji melenshitsübaji kanga tongtibang. Aji masü ta shinungbo asenoki Tsüngrem dangi ti asen tejak memeyiptettsü. Rongsen reprangdak mungua koda ser asenoki Tsüngrem reprangtettsü. Ka mesüra ka dang ta asenoki iba laishiba nung kanga dang jangja jangja shia angur. Iba kasaji verse 24 aser 26 nungji, Tsüngrem jakji reprangnar bang nai rongsen dakji merangloktsüla ta shinüba asenoki kanga dang jangja jangja shia angur. Anungji yangi ano lesson kaji kechi ta asür bang, nai sarasadembaji Tsüngrem nem angashidaktsünüra bang, naji rongsen meimbaji toktsür Tsüngrem jakji reprangtsüla, Tsüngrem dangi tejakji meyiptsüla, yamaji asünung dang nai nangzükbatemji inyaktettsü ta shir. Yangi verse 27 nung ashir, aser nai tenangzükba tenlatsü ta shir. You must have made so many promises. And in order to fulfill these promises, you need to turn to the Lord ta asübaji asenoki kanga dang jangja jangja shia angur. Aser verse 28 nungji kodang reprangdangdir, nai temulungjang nung bilemer saka Tsüngremi ajakji ataloktsütsü ta asüba asenoki dakji nguogo. Verse 29 nungji, nai, kechiaser Tsüngremi asükümer ludaktsür saka ajemalur pai kümzüker. Iba ya na ken nung chorus mesüker. Ken verse 2 tena aruli, chorus aruli, verse 10 li chorus aruli asü mai. Anungji throughout the Bible, oh, Tsüngremi asükümer nokdanger, Tsüngremi asükümer ludaktsür, Tsüngremi asükümer memeimer, saka ajemalur nem pai meimer, ajemalur nem taochi agütsür, ibaji shibet dang shia lir. Anungji iba nung ya ibaji kasa Eliphaz ya iba kasaji ano yangi ashibaji asenoki nenshia shibaji angur. Yangi tatembangba verse nung, temeshiburi sarasadembaji Kibubai angashir ta ya. Menenburi sarasademba ya Tsüngremi angashir, aja aochir. Saka na Tsüngrem mulungjang yimsa yokba, Tsüngremi langzütsüsa takartiba nung inyakba yin, temeshiburi sarasadembaji aja. Aser ibaji asenoki kodang reprangdangdir Yakob 5:16 nungja iba amaji dang shia lir nungla. Adianu, amangba purtem, ne yangi shia libaji, the prayer of a righteous person is powerful and effective ta shia lir. Tashi tait aser tiakyak. Temeshiburi sarasademba ya na, tashi tait aser tiakyak ta sür. Tetezü aji, teka tazüng marutsü aji. Temeshiburi ola ka adoka sarasadembaji inyak langlang aoji ta shiner. Anungji, tatem nung Yobi par metemer nem sarasademtsübaji asenoki iba maji angur. Lanurtem, shirang shiko ya ajunga Tsüngrem dangi arur asü? Mesüra bang tashidak aliba ya temenen menaba agi arur asü? Na ya kechi koma bilemer? Aküm lir, nisung shia, shirnoksa taküm alir, parnok ajak dak shirang shikoji atongtsüba sa, aser tashidak agi atongtsüba sa. Saka, what matters the most is your response, your reaction to the happenings that is around you. Nai kechi langzür, mesüra nai koma respond asür, ibaji dang Tsüngrem asoshibo tongtibangba. Item tatalokba, wara agi sünga lidangji, does it tear you down? Na shizüka benaru asür, or is it building you up? The choice is yours. Nai kechi bilemer? Wara agi sünga lir, chiyongli mejangli, chiyongli mejangli dang kazar, lockdown atema kazar asü. Na iba lockdown asüba mapang, kaka züzünga, study sa, nüsa sa Tsüngrem den longjema kazar. Where do you spend your time? Kidang mapa inyaka, ajungtsü asoshi inyaker asü. Tezü danga dang, anep dang asü, aonung ama metet, anüng dang asü, ayartem ama metet, temejang dang mejanger, mobile dang mesükshia kazar ta asür bang, no, this is not helping you at all. Anungji, iba Tsüngrem o tatsü jagi asenok ajak ayongzüker, Tsüngrem o angashirtem ajak maneni moajang. Ni sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, nai moatsü nung ne tenüng asanger. Ne oi kechi jembiogo, onok mulungjang nung lidakjang. Ne o onoki ano rajema angatettsü nai taoji agüjang. Shirnoki ne o angashiogo, parnok ajak nai maneni moajang. Onok ajak ne den ano tali ochishia meshiteta sendaka litettsü taoji agüjang. Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen.